Чӑмӑртанма пуҫланӑ капӑр ҫырлана ӑмсанчӑк хурт ҫӑвар карса пӑхса тӑрать ӗнсе кӗҫсе. Ҫӳле ухас, хевти ҫитмест, кунтан ҫыртас никам пӗлмест. Курӑнас тесе мӑнаҫлӑрах сарма шутлать ку сас-хура. Иккен, ҫырлан тути хаяр, вӑл пархатарсӑр. Кирлӗ мар. Ҫак нӗрсӗр чирлӗ ҫимӗҫе ярас пулать халех ҫисе. Пултарнӑ ҫумри чечек ҫакна илтсен чӗтре-чӗтре пуҫне пӗкет. Ҫумри юрасшӑн пулнӑ пек ҫаплах тума кӳршине сӗнет. Мӑнаҫлӑ хурт Пӑхӑнтарма пултарнӑ кур-ха пахчана, халь пурте, пурте ун тавра тӑраҫҫӗ ҫеҫ тавӑртатса. Ҫакна курсассӑн кӑсӑя кулса ярать ахӑлтатса. Хитре, черчен ӳсен-тӑран, сире ҫак хурт вӑй-хал паман. Ҫак ҫӗр-анне сӗткенлӗхне, сап-сар хӗвел хӗрӳлӗхне сире пилленӗ ахалех, юравлӑха кӗмесӗрех. Ҫӳлтен курӑнать ҫав ытларах, тӗнче, паллах вӑл, аслӑрах. Вӗҫсе анать те кӑсӑя, пухса илет мӗнпур вӑя, шыҫма хурта ҫӑтса ярать. Пахча ирӗклӗн сывлать.